Keluarganya. Itu yang tadi. Ini sepeda si Titin anaknya Bu Lurah mau sekolah, kempes. Kok lu yang bawa-bawa begini? Lah Mpok bayangin aja, Pok. Dari rumah apa kemari berapa kilo jalan kaki? Kalau gue sih jadi langsung nggak mau, Li, suruh-suruh begini jadi kacung namanya, Li. Ngapain jadi pakaian lu tuh yang keren begini jadi bobo? Payah lu, Li. Menghina nih Mpok ceritanya nih, Pok. Bukan menghina, kalau gue. Ya lu sih ya. Tadi udah nyolokin pantat, bangun. Bangun. Tuh lihat tuh, ayam udah keluar nyari makan. Burung udah keluar dari sarangnya nyari makan. Ikan udah pada berenang nyari makan. Lu masih begini aja, mas sarung udah kayak kurak begini nih. Bangun. Bangun, Mat. Bangun. Rezeki lu dipantol ayam. Tuh matahari udah nyolokin pantat lu nih. Bangun. Mat, bangun. Ah. Ngantuk nih mama nih. Oh, dari pulang sampai subuh. Sampai suruh pulang subuh. Lu main dangdut sama si Nirin, lu ikutin dia lu. Aneh ada lu bawa duit coba. Kan itu penyakit tuh bisa datang tuh kalau bangun, bangun. Lu jangan malas begini. Lu bukannya nyari duit, bantu gue, bapak lu kagak ada buat bangun. Bangun, bangun. Ah, apa sih? Bangun. Ti, lu mau matiin si Mama? Matiin, matiin. Tenangin aja, tenangin, matiin, matiin. Sini bangun. Udah siang, hari udah nongol tuh. Bangunin mulut sampai lebar begitu. Pelan-pelan aja bangunin. Ini kalau dia kaget sakit, siapa yang susah? Ah, sebel, anak malas sekarang nih kelakuan ini. Mulai main dangdut segala macam lu. Ngapain lu pulang pagi segala macam nyinyirin lu? Hah? Ngapain? Bangun, telen, telen nih, telen. Menangin aja nenek-nenek ini. Nenek-nenek ganjen. Ganjen. Lu yang lagi keingetan apaan tau lu? Ngapain, Neng, sayang, manis? Dibanting. Dibanting, Neng. Jewer. Mau rewel emang malu tuh. Malu lagi keingetan yang kemarin kali tuh. Lu siapa? Kali malu lagi keingetan yang kemarin ada cowok 2 biji tuh liwat. Emang ganjen. Iya. Emang lu tadi pulang subuh, neneknya bukain pintu, lu pergi kemana tau? Nonton ini orkes. Nonton orkes? Orkes. Nah, sama siapa lu perginya? Ngelahirin. Nggak nakal lu? Kagak. Di nonton orkes lu nggak joget kan? Joget. Joget? Heeh. Joget juga tempatnya sempit. Tempatnya sempit? Heeh. Ya tempatnya sempit lu mah kecil, ini nyelip. Tapi lu nggak jogetnya sama cewek? Banci. Banci. Mau banci? Iya. Lu mah kagak ada cewek, banci jadi. Nggak ada rawatan akar jadi. Mandang-mandang, milih-milih lah, Mat. Jangan pada jeblos aja. Udah ya, Tong, jangan nakal ya, Tong, ya. Besok jangan begini lagi ya, Tong. Dengerin malu tuh. Kalau udah ngomel, udah nggak kedengeran daratan. Gue mau kesel sama malu. Nyari duit belajar ya, Tong, ya. Nah, itu gue nyari duit terus. Ya duitnya kemarin yang orang nambah ban 2 biji, 2 orang. Celengin. Celengin? Heeh. Iya, jangan kasih malu, bakal nenek aja ya, Tong, besok ya. Orang rewel gitu jangan bagi duit ya. Agak. Ya, kalau udah gede, kalau udah gede jangan diingetin malu. Sama nenek aja ya, Tong. Iya. Sayang manis cakep ya. Anak nenek, anak nenek. Bang dong, bang dong, bang dong, bang dong, bang. Weti. Gini bengkel belum pada buka. Pok. Weti. Apa sih lu, an? Beberekan begitu kayak anak kambing aja lu. Kayak RT saya si budeg. Apa ya, gua di dapur. Ini bengkel mau buka apa kagak sih? Itu dia, si mama tuh masih molor aja dari tadi gua udah bangunin capek. Anak muda gini hari belum bangun tidur. Belum. Habis begadang tuh nonton dangdut ke si Rinir tuh, si Mirin. Ya nonton sih nggak jadi masalah, Po. Cuman pakai waktu dong sedikit. Kalau begini bagaimana nih, mau rezeki apa kagak? Ya, mau sih, emang gue yang iniin si mama tuh anaknya malas, dimenang-menangin aja tuh sama neneknya tuh yang ganteng. Lawan kemahina, pawan karisu. Sisi mana Kamahina pawan karisu. Jadi Doi si mana jimu. Yo gajah bergajah burung. Masa itu rapnya tuh, rapnya. Ya rap, gue baru dengerin India ada yang kecebar-kecebur. Iya nah. Namanya India. India mah. Himarat tum jahe tuh, jahe. Jahe, tinggal kasih lengkuas. Jahe lengkuas mau bumbu dapur, Mas. Bukan bandrek. Masuk. Nih himarat tum jahe. Terus nih. Nih, gitu nih muter di tiang nyanyi lagi. Asal muter di tiang nyanyi lagi. Nyanyi dia asal sedih megangin tiang tuh. Nyanyi, nyanyi. Gimana nyanyi? Itu yang tadi. Ini sepeda si Titin anak Ibu Lurah mau sekolah, kempes. Kok lu yang bawa-bawa begini? Lempok bayangin aja, Pok. Dari rumah apa kemari berapa kilo jalan kaki? Kalau gue sih jadi langsung nggak mau, Li, suruh-suruh begini jadi kacung namanya, Li. Ngapain jadi pakaian lu tuh yang keren begini jadi bobo? Payah lu, Li. Menghina nih, Pok, ceritanya nih, Pok. Bukan menghina, kalau gue. Ya lu sih, ya. Ngomong, kemarin malam salah yang mari. Siapa? Ah, ngapain aja, Pok. Lu ngintip-ngintip gue aja bawanya. Lu jujur aja dia mau goda. Hah? Lu kok ngintip-ngintip gue aja sama gue, lu naksir sama gue? Gue bukan ngintip, gue nggak jujur, gue nggak ngintip. Lu jujur, bagaimana reaksi lu sama gue? Gue mau tanya sekarang dah. Lu naksir gue? Siapa ya? Lo. Gue? Ya. Loh, kok lu ngintip-ngintip gue? Ya orang ngintip. Lu tahu kok gue terima tamu? Hah? Loh, saya kan keamanan. Harus tahu prosedur yang masuk itu siapa, tujuannya apa, itu loh, Kok. Jangan salah paham. Gue kan gini-gini perempuan masih muda. Kalau dilihat kan potongan gue masih mendingan juga. Oh. Muka sih boleh, tapi badan kayak gentong. Tahan banting tuh namanya. Sorry, Pak, bercanda, Pak. Ini kebuka nggak, Bengkel? Orang kata si mamatnya masih tidur. Bukan, begini, Po. Kalau yang namanya tidur, jam 10 belum bangun, ketinggalan rezeki sama ayam. Itu dia, gue udah ngomel habis-habisan. Enggak, kalau emangnya rasanya nggak sanggup, saya bisa cari orang lain. Jadi? Ya saya mau cari bengkel lain. Soalnya sepeda peluru dua mel nih anak ini mau sekolah. Ini buat nambel? Iya. Oh, gampang kalau begitu si Mamat gue bangunin, lu tunggu deh di sini. Kayak ikan emas lu kalau ada duit. Aduh. Ya, ini bawa deh saya. Ini bawa dah. Bawa tong. Nanti kalau malu ngomelin lu bilangnya nenek. Panggilin nenek. Nah, tidur dah. Tidurnya nenek empok-empok, empok-empok. Pala apa kayak begitu, Mas? Ampun, ampun anak muda. Anak muda sekarang rambut dimacem-macemin. Bawa sayang. Biar ngomong jangan lebar-lebar, masukin laler lo. Bobo ya sayang. Udah, Udah, sama tidur. Lu bukan udah merem lu? Udah merem pakai sama tidur nih gulingnya sayang. Awak kayak kata pakai nyamuk guling. Astagfirullahaladzim, dia tidur lagi. Disuruh jaga ban juga. Mat, bangun. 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 Gue cekek. Bangun nggak lu? Ayo bangun. Bangun. Bangun, tidur lagi, bangun. Iya kan tadi gue Mamat bangun dah. Tadi gue bangun. Ayo, bangun. Nggak bangun, awas. Ayo. Astagfirullahaladzim, si Mamat. Awas lu ya. Nantangin gue lu ya. Nantangin gue, anak. Kurang ajar lu. Nih begituan. Ilallah. Tuh si Mali udah nungguin tuh mau nambal ban anaknya Pak Lurah baru 3.000. Dia masih enak-enakan tidur. Mau makan apa lu? Hah? Mau makan apa? Makan apa lu? Mau makan apa lu? Eh lalu, mendingan gua lu matiin, mendingan gua. Matiin, nah, dimatiin. Anak.